Vei le Eden bang nuamna. Van vei le Eden bang nuamna, khat vei le khua mialna thupi bang ka tuak a, muanna launa Ama khut in kei hong kha hi, aman hong kha, aman hong kha, ama khut tawh aman hong kha, a nungman tawh ka zui ding hi. Ama khut in kei hong kha hi. Hun lo, huam lo, lungkim takin Topa na khut ka len nuam hi. Bang bang tuak zong, bang lungkhamna ka Pasian in kei hong kha hi. Aman hong kha, aman hong kha, ama khut tawh aman hong kha, a nungman tawh ka zui ding hi. Ama khut in kei hong kha hi. Hun lo, huam lo. Hun lo, huam lo, lungkim takin Topa na khut ka len nuam hi. Bang bang tuak zong, bang lungkhamna ka Pasian in kei hong kha hi. Aman hong kha, aman hong kha, ama khut tawh aman hong kha, a nungman tawh ka zui ding hi. Ama khut in kei hong kha hi. Ka hehpihna tawh ka zo a, nasep ka khit ciang a vekpi si ding lau lo, Pasian in a Jordan gun kai a hong kha hi. Aman hong kha, aman hong kha, ama khut tawh aman hong kha, a nungman tawh ka zui ding hi. Ama khut in kei hong kha hi. A banin ah Zion khua i pai hi. khua phuapi sai, aw ni tun ma teng ka tong tong, nipi lawm Pasian khuapi Zion. Pasian thei lote phat nuam kal kei le uh, ei vantung kumpipa tate, ei vantung kumpipa tate, thangsak un nuam na cu, thangsak un nuam na cu. Zion khua i pai hi, a kilawm khua phuapi sai, aw ni tun ma teng ka tong tong, ni kilawm Pasian khuapi Zion. Vantung gam sung tung ma kham khua sung sip mai, hong ba le phi siangtho nuamna, hong ba le phi siangtho nuamna, Zion muak ka lai in, Zion muak ka lai in. Zion khua i pai hi, a kilawm khua phuapi sai, aw ni tun ma teng ka tong tong, nipi lawm Pasian khuapi Zion. Khua hi a lasa un nul un ka na kitui, vantung gam a lawmna mun, vantung gam a lawmna mun, tunna ding lam i zui, tunna ding lam i zui. Zion khua i pai hi, a kilawm khua phuapi sai, aw ni tun ma teng ka tong tong, ni kilawm Pasian khuapi Zion. A pakpan khat vei sa lai ni maw? Pai ni langsak ni nuamna, kituak takin lasa khawm ni, kituak takin lasa khawm ni, Topa tawh kong kim a, Topa tawh kong kim a. Zion khua i pai hi, a kilawm khua phuapi sai, aw ni tun ma teng ka tong tong, Thungen ni. Topa lungdam ung ei. Sabbath ni thak Topa nangman nong musak a, tuni-in ah nangma thusin dingin ah hong pai ung. Ka hihna bangbangin ah nangman hong sang a, a diakdiakin ah ka Sabbath lesson te ahi zongin ah Topa tuni-in ah ka kipatna uah na Kha Siangtho in hong ompih a, mimal kim a dingin ah thupha lianpi nangma thute theihbehna te Topa Jesu nangman nong neihsak a, ka hunte uh a bul a lai a tawp dong na Kha Siangtho in nong ompihna Jesu min tawh kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Happy Sabbath. Tuni a ni siangtho ni, Sabbath ni sungah Pasian in hong kikhaikhawm tuahsak ahi i biak Topa Pasian minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuna i hunte a kipan to hi ni na, Mission News hong gensak dingin ah Pa Kim Neu a cial hi ni. Pa Kim Neu ahi lo deuh khat. Zan nitak ung khak cin a kei zong kaih thei zan kiging in ah, a hoih pen a gen sawm in man a PowerPoint a tawm khat. Tu kua ta a ding a tua pen a tawpna hi na, thupuak pen kua le kua hiam cih leh Victor le Eunice hi, amah hi tegel hi maw? Victor le Eunice, amah pen bang kuma, amau tangthu pen bang dan hiam cih leh, Victor le Eunice pen, amau pen nupa hi na, amau inn panin amau pen Pasian nasep ding a lunggulh mahmah nupa khat uh hi. Bang danin lunggulh hiam cih leh missionary, amau inn panin ah gamdang, amau pen Portuguese gam hi na, Portuguese mite hi na, Portuguese cih pen hiah, Portuguese thu en pak leng, Portuguese pen Christian tam mahmah, Christian tam mahmah ah, sanggam RC te vive, 80% val pen RC te hi na, a dang Christian ei pawl Protestant te pen 4.6 khawng bek, tuate biakna nei lo cih khawng zong om in ah, hi dan amau i gam 2021 a census uh a kikaihkhop nai dan hi. Amau bang dan hiam cih leh, i nupate pen Portuguese gam panin a koi lam lam pai sawm uh hiam cih leh, Pasian nasem ding in ah, Angola a cihna gam, Angola a cih pen South Africa gam lam hi na, Angola gam ahih kei leh Mozambique gam ah hong pai sawm uh hi. Ahi hang ah hong pai thei lo hi, bang hang hiam cih leh tu laitak a ei Kawlgam dan mah in ah amau pen, tua lai in ah 1975 kum hi na, 74 kum hi na, a gam uh pen bang dan hiam cih leh galkapte in a nang teng, ei Kawlgam dan lian a maw, a galkapte in a nang teng in ah tua pen ah amau i gelna a missionary kuan ding uh pen pai, hong piang thei nawn lo hi ci. Hong piang thei nawn lo ciangin ah amau lampi dang hong zong veve na, Topa in bang lampi hong bawlsak hiam cih leh missionary pai theih loh hangin ah, inn panin ah Pasian nasep theih nadingin ah Topa in lampi hong honsak hi. I thulu pen bang hiam cih leh, Inn zong Pasian nasepna phual, inn zong Pasian nasepna phual cih thulu hi. Tua bang teng tawh amau inn panin ah Pasian na hong sem un ah, bang ngaihsutna nei uh hiam cih leh Ellen G. White i lai-at ahi, i pawlpi thu, Ellen G. White i lai-at ahi, by Review and Herald, Review and Herald, 1908 kum July kha ni 2 ni part 1 a ki-at bang hiam cih leh, SDA pawlpi omna khempeuh ah, SDA pawlpi omna khempeuh le thu-um mite omna khempeuh ah, pawlpi pen, pawlpi in pen pawlpi sang neih huai hi. Tua pawlpi sang ah pen bang danin kihong ding hiam cih leh, kha mi tawh a kidim, kha mi Pasian ukna, Pasian a zahtak mite in ah tua pawlpi ah sangsia sem ding uh hi. Tua sangsia sem uh ciangin ah bang teng hilh ding uh hiam cih leh, Lai Siangtho thu hilh ding, hih leitung pilna bek hi lo, Lai Siangtho thu le Sabbath a siangthona thu, Lai Siangtho sungah khiatna thute hoihtakin a hilh thei ding siate in ah a hilh theih ding uh kisam in ah tuate in ah sang hong, pawlpi in ah mun khempeuh ah sang, pawlpi omna khempeuh ah sang hon ding kisam hi cih tua lai hong sim in ah tua lai hong lunglut mahmah uh hi. Tua lai hong lunglut uh tak ciangin ah bang hong vaihawm uh hiam cih leh, Portuguese gam ah amau pen a masa pen ahih manin ah pawlpi panin ah sang hon ding hong vaihawm hong khensat ta uh hi. Sang hon ding khensat tak ciang un ah, leitang hong lei un ah, sang hon nading leitang lei in ah, tua leitang panin hong leina pan 1975 kum in ah sang hon masak pen na kipan, sang hong laisin teng kipan thei ta hi. Laisin na kipan thei hang un ah sang a pangte pen pawlpi mite i ta tawmcikte le khan zong neu lai mahmah ahih manin ah pawlpi mite i ta, mi tawmkhat tawh hong kipan uh hi. Ahi hangin ah a hun teng pai toto in ah, hun pai toto tak ciangin pawlpi sang pen hong kithei semsem, hong theih semsem tak ciangin ah, pawlpi hih amau local, amau khuapi ah bek ahi lo mun dang khua panin ah zong ei pawl Adventist pawlpi panin ah tate uh hong kha. Tuate pan sang lang kithei semsem, minthang semsem in ah, khua sunga om ei pawl ahi lo pawl dangte in zong a tate hong kha ta hi. A tate hong kha in ah kuate nangawn in kha hiam cih leh, khuapi sunga a minthang mah, a minthang pen, pharmacy, zatui zuaksai, zatui zuaksaite nangawn in a tate hong kha uh. Tua bek hi lo, mihaute nangawn in a tate hong khak tak ciangin a sang teng minthang semsem lo, tua teng tawh Victor le Eunice pen hong lungkim mahmah uh hi. Tua bek tham lo, sang naupangte pen Topa Jesu Gumpa Honpa in sang in ah kituiphum tak ciangin amaute in ah a lungdamna uh gen zawh lo in ah, lungdamna khitui teng luang hi ci-in ah ngat uh hi. Tua tak ciangin ah pawlpi sang la khangto ahih manin ah pawlpi, khuasung upate in bang hong vaihawm hiam cih leh, Victor pen pahtawi nading hih pilna lamah khuasung a ding, gam a ding ah hoih kipiakhia ahih manin ah a nasep thupi hi, pahtawi ding hi hang, ama min pen lampi, i khuasung lampi min khat in ah min vawh ni ci-in ah hong gen uh hi. Hong gen uh ciangin ah Victor in bang ci hiam cih leh, tua min pen kei, tua lampi pen kei min piaksak, hong pia kei un la, nong piak veve uh ahih leh Adventist pawlpi sang i min pia un ci. A sang min pen bang hiam cih leh Colégio Adventista de Oliveira do Douro. A tu kon bang hiam cih leh CAOD. CAOD hi in ah Portuguese gam a om sang khat hi. Tua teng tawh amau, khuasung upate in zong lungkim in ah tua bang in ah, tua sang min tawh lampi min khat hong pia un ah tua teng tawh Victor teng lungkim mahmah uh hi. Victor te in ah mi khat, sang naupang tampi lakah lunglut mahmah khat om hi ci. Tua lunglut mahmah khat uh pen kua hiam cih leh, a min bel gen keng, kum 18 a pha khin, a nu le pa ei pawl ahi lo. A nu le pa ei pawl ahi lo khat hi in ah kum 18 a pha, tua sang naupang pa pen, sang a la active mahmah, hong kipiakhia mahmah. Tua pa pen lunglut mahmah uh hi ci. Tua pa pen a sawt lo in ah bang ci hiam cih leh, sang sungah nasem siamah kipiakkhiatna ngiat tawh nasem siamah khat tawh hong kingai uh in ah hong kiteng uh hi. Tu-in ah ahih leh amaute in ah tanu nih nei ta uh in ah pawlpi a ding le sang a ding kizang mahmah in ah tanu u pen, u bel in bang sem hiam cih leh cidamna hih doctor siavuan sem in ah a nau bel in ah Pathfinder makai sem hi. Tu-in ah ahih leh Victor le Eunice pen kum 70 pen val ta uh ahih manin ah nasep hong khawl, pension khawl ta uh hi. Pension khawl ma in ah Victor le Eunice in hih CAOD sang ah, sang siapi a hun zong kizui in ah khel in ah amau gelh in makai uh hi. Ahi hangin ah, sang sia sep hong khawl hang un ah amau inn phual panin ah Pasian nasep nading a kizot ciangin amau pen lawp mahmah in ah kihel den uh hi. Hih sang a hon ma un ah Victor in bang sem hiam cih leh electric engineer hi in ah amah pen electric engineer kum 21 a sep khit ciang sang lut. A zi leuleu ciang Eunice ciang ah, sang ah siamah sem ma bang sem hiam cih leh, kumpi sang ah siamah sem, kumpi sang ah siamah sem hi napi in ah hih sang thak cikmah kithei ngei lo, sang thak a kihon ding a kisap ciang in ah lawp takin sang in ah tu in ah bel amau teng pension khin ta uh hi. Tua sang panin ah bang teng a kigen thei vat cin hi, a kilangtang deuh in ah bang teng sang naupangte hong thuat, hong pai, hong pantah zo hiam cih leh, pastor, tua sang panin ah thuatkhia pastor pen mi a tawm pen 14, 14 pha in ah, tua khit ciang ah, Union, Portuguese gam ah Union President a sem thei khat pa zong pen tua, a sem ngei khat pa zong pen tua sang panin ah hong thuat in ah tua bek tham lo laibu zuak a nasem, Pasian na sem ngiat mi lite le Pasian na sem thei ding sang naupang tampi tak tua sang panin ah hong pantah zo hi. Eunice in bang ci hiam cih leh, mi tam, bang phawk hiam cih leh, Topa Jesu nung mite na zuih ngeingai lai, a zuih lai in ah mite ciahkhia ngeingai, kileh kik ngeingai uh hi. Hong kileh kik ngeingai uh ciang in ah Topa Jesu in Peter kiang bang ci hiam cih leh, Peter aw, no zong na ciah kik nuam mai uh hiam cih a kammal phawk hi. Tua phawk ciang in ah, tua mah bangin ah, a phawk ciang Peter in bang ci hiam cih leh, Topa aw, nang zui kei leng ko kua zui ding ka hi uh hiam, nang kiangah nuntakna tawntung om hi ci-in ah dawng kik hi cih, Johan a lian 6 neu 67 le 68na at pen Eunice in phawk kik hi. Tua mah bangin ah aman bang ci hiam cih leh, Topa, nung zui kei leng ko kua nung zui ding ka hi uh hiam? Adventist sang omna peuh ah ka pai ding uh a, hong kisapna bangbang ah Pasian na ka sep theih man ka sem ding uh hi ci hi. Portuguese sang, Portuguese gam a ding in ah hih sang pen lungdamna thu a kigen, i dan a effort bawlna hi, a kibawl theihna mun a ding in ah hih sang pen lungdamna thu zelhna ding in ah a hoih mahmah sang, a kizang thei huhna pia mahmah sang khat hi ci-in ah hong at uh hi. Tu kawta, i Sabbath 13na sumpi pen koite pai ding hiam cih leh, i lesson te i et ciangin ah a nunglam nen leu cin lesson te a nunglam ah projects a cih khat na om in cin, tua project a nuai ah list nga khawng om a nung i khavan nungah. Tua takah pen i Sabbath 13na sumpi, tu kawta i Sabbath 13na sumpi, leitung bup a i sumpi maw, ei a bek ahi lo. Seh, lisuah seh khat pen, Portuguese gam a hih sang gengen ahi elementary school, tanlang sang maw, elementary school a ding in ah Portuguese gam Setúbal a cihna gam a ding in ah kizang ding hi. Tua khit ciangin ah koi ah kizang lai ding hiam cih leh France piantit gam ah Lyon khuapi ah Hope Life Center cihna ding in ah seh, lisuah seh khat tu Sabbath a i sumpi pen kizang ding hi. Tua khit ciangin ah Switzerland gam a ding zong kizang ding a, koi Switzerland gam Gland khuapi ah youth camp le training center lamna ding in ah kizang ding hi. Tua khit ciangin ah Romania gam ah mun nih kizang ding hi, mun nih kizang ding hi, elementary school honna ding le after school center cihna tua honna ding Moisa and Galati khuapi, Moisa le Galati khuapi a ding in ah kizang ding hi. Tua ahih manin ah tuni a na sumpi piak uh in leitung bup ah no na pai theih loh hang un ah, i khuavak a tangsakna ding in ah na sem hi ci-in ah hong gen in ah tua teng tawh i mission news tu kawta ding hong khum uh hi. Lungdam, tua teng hi inteh. Mission news kician tak le kitel tak a ngensak ahi Tang Sang Neu tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah, Pasian min phatna la hong saksak ding in ah Sia Thum Mung te nupa tua kal sungin sumpi hong donsak ding in ah, Cingnu le Cingcing a cial hi ni. Hong apsak ding in ah Nu Cing Man. Happy Sabbath. Tuni Topa in ama maipha ngahsakin ama min phat khawm ding, ama hoihnate pulak khawm dingin ah taten kaihtuah lungdam hang. Tuni in ah tuma kum khat le kha thum lai-a ka saksa uh ahi. Zing ciang a ukpa cih hong sa nuam ung. Vekpi-in ah mate, sa khawm ding Jesu min tawh kizawn a. Topan thupha piaksak hen. Tumpite ap ni. Kal khat sung tawn, ni guk sung tawntung sepna bawlnate, gualzawhnate hong pia in Topa aw, tuni ni sagih ni nangmah tawlngak nite ah Topa, ko guak bek nangmah bia dingin kong pai uh ciangin, ko guak bek kong pai loin, nangmah nong piaksa sumte Topa tawmte kong kidong uh hi. Pa aw, hih sumte nangmah in hong cin hong kepsak inla, a muibun sum nong suahsak ngiat dingah nong cin nong kepsak ding uh tin leh Topa, a kizatnate ah nangmah in lawhcinna daupaina nong piaksak ding uh tin Topa, hih sumpite nangma khut kuak muanhuai sungah ka Topa Jesu min suangin kong ap hi, hong sang in Topa Pasian aw. La hong saksakte le sumpite hong donsang apsakte tungah zong lungdam mahmah hang. Tuna a banah pai hi ni na, Khankhenna lamah zom hi ina, khankhenna naupangte makaisak ding a ngeina mah cin ina, uliante ong makaisak dina, lesson makaisak dina, Sia Tang Lianpi. Happy Sabbath. Tuni pen kuata cin ni hi na, lesson pen nasia mahmah ding mah de. Hi na, i lesson bup pen kikup kikna zong a min cin ah, tuni lesson pen ken Sabbath ni le Sunday ni hong makaih ning in ah, tua khit zawh ciangin ah Monday ni pen Pa CK Mang in ah hong makaih in cin ah, tua khit zawh ciang Tuesday ni pen Sia Thu Mung, tua khit zawh ciangin ah Wednesday ni pen Sia Daniel, tua khit zawh ciangin ah Thursday, Friday le a bup ai tangin ah Sia Thu Mung mah in ah hong makaih ding hi maw. Masa in ah tua teng ci ni in ah, i Lai Siangtho kam ngah tua sim masa ning maw. Masa pen in ah koi ah kimu thei hiam cih leh Mangmuhna a lian 18 a neu 1na sungah, tua khit ciangin vantung panin vantungmi a dang khat hong paisuk ka mu hi. Amah in aana a lian mahmah nei a, amah vangin leitung buppi a tan hi, ci hi. Ki-apna nei masa ni maw. Vanglian Topa Pasian aw, tuni nangma kammal, nangma thute kikupkhopna nei ding hi ung. Nangman kote ngaihsutna, kote khuakte hong lawng inla, nangman theihter theihna le Topa ka nuntakna ding ka zat theihna hong hisak ta in cin, ka hun le ka vai khempeuh na khut kong muan ai sawng kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. Hi na, i lesson pen bang hiam cih leh, lesson makaih dingte khawng a kiseh tak ciangin ah bang om hiam cih leh, Sia Kim Sante khawng in a gen theih za. Ka ci nuam pha lo ci den ahi ve. Hi na, kei zong lesson makaih ding tak ciangin ah tu kal sung pen ka ci khawng sa in ah, bukkhuh bel a kivei tek ci ni, bukkhuh vei lo i om na guai. Bukkhuh vei lo om maw no? Okay. No, lamdang deuh uh cei. Hi na, Malaysia gambup in bukkhuh vei hiam ka cih laitak ah no a vei lo om uh ci na, nakpi takin Pasian min phat huai maw. Hi na, tua khit zawh ciang tuni special guest zong hiah Singapore lam pan U Khai Note hong pai thei in ah, nakpi takin ah lungdam. Hi na, kei lesson makaih ni hong pai thei na ciangin maw lungdam ko ing ei. Hi na, ka nunga ten hun tampi pia nuam ka hih manin ah tam hong gen nawn kei ning in ah pansuk pah ni. Bang hiam cih leh, hiah palang zong om ei mah de, palang zong. Okay. Lungdam ei. Hi na, nidang in ah 2010 kim khawng in ah bang hiam cih leh, ka nute pawl ZBCM ah biakinn mai-ah pen singlamteh khat phut in, singlamteh tungah pen Jesu hong pai baih ta ding hi ci ahi ve. Ci in ah tua singlamteh pen hoihsak mahmah in ah, letmat thum pat le khawng hi inteh. Tua khit zawh ciangah kum bangzah hiam pawh a pai khit zawh tak ciangah a singlamteh pen a khe hong muat in ah hong sawi lenglang e. Tua ciang khatvei tan in ah phutsuk kik. Niam bel niam peuhmah ta, din tan khawng pha ta maw. Tua lai hi in ah a singlamteh hong kisia ta, Jesu hong pai kik nai lo. Hi in ah ka cihnopna, leitung in pen hun nunung nei, bei hun nei ding. Ahi hangin ah a bei hun ding pen, tua dingin zong Lai Siangtho in hong gen khin. Ahi hangin ah bang ni ciangin ah bei lian ding cih pen 2024 tua kha ciangin ah Jesu hong pai ding hi, leitung hun bei ding hi ci-in ah hong gen lian lo. Ahi zongin ah hun nunung ding cih pen Lai Siangtho in ah hong hilhnate pen kician mahmah ta hi. Hi in ah tua hun nunung tak ciangin ah i gengen, Seven Day ten ah i lauhlau i ci diam, Sunday law cihte maw, hong tung ding hi. Mangmuhna a lian 13 a neu 8na bang na ci hiam cih leh, leitung piancil ah a kigo tuuno laibu sungah min a kigelh loh khempeuh in ah tua hun nunung ciangah hong piang ding, Sunday law an nei sapi hong bia ding hi ci-in ah hong gen hi. A langkhat ah Jesu thuciam, Jesu i thupiak zui a, Jesu nungzuih ding a teel tintente nuntakna laibu sungah a min kigelh ding hi ci-in ah na gen hi. Tua in ah i nuntakna sungah mihingte i ciapteh, mihingte in ah hih pa thupi tak ei, ahih kei leh hih pa pawlpih nuam ei, hih pa i cih bangbang bang ei ci-a hong ciapteh ding deih zaw i hi a, Ahih kei leh Tuuno laibu sungah i min hong ciapteh ding pen tua koi uthuai zaw hiam maw? Hi-in ah i gen gawp loh hang mate, bangci bangci i gamtat zong, bangbang i hi zongin ah Tuuno laibu sungah i min kiciapteh ding pen ki-ut zaw hamtang ding hi. Tua hi leh tua bangah ut zaw i hih leh bang hiam maw? Sapi ciaptehna, sapi laibu sungah maw, tua sapi bia lo ding. Tua hi mai ve. Tua hi leh i min pen nuntakna laibu sungah kigelh ding. Tua ahih manin a sapi bia i cih tak ciangin ah, khatvei ciangin ah a haksa gawp kei, va pai kei dingin ah, a biakinn ah va pai kei ding, va bia kei ding, va kun kei ding dan a ngaihsun kha thei e maw? Hi-in ah Sabbath i tan zawh lohna, Sabbath i zuih zawh lohna keu zong na hi thei maw? Tua pen i ngaihsut ding ci ni. Hi-in ah hih teng i a thupitna pen ei Seventh Day Adventist ten ah leitung mun tuamtuam ah i kizelhsak ding pen ei tavuan hi. Tua ahih manin ah a masa penpen in ah en tua thuman thutakte leitung mun tuamtuam ah puak ding i hih manin ah a masa in ah en zui masa ni cih tua Sabbath ni a dingin ah i lesson hi ci-in ah Sunday ni a kah to pan ni maw? Sunday ni bang hiam cih leh a thulu pen haksatna nunung a dingin ah kisakkholhna ci-in ah Lai Siangtho hong piak ahih leh Thessalonica masa a lian 1 a neu 1, Thessalonica masa a lian 5 a neu 1 pan 6 hi-in ah, a masa pen in ah tua Lai Siangtho sim masa ni maw? Thessalonica masa a lian 5 a neu 1 pan 6, tua sim masa ni-in ah tua khit zawh ciangin ah tua kikum suk ni maw? Okay, ken hong sim ziau ning a, nang hoih tak na ngaisak vo maw? Kituak belbal kei kha leh khatvei ciang a lai lim sim lua in a thu lut lo cih dan om thei a maw? Thessalonica masa a lian 5 a neu 1-na, ahi zongin sanggamte aw, hih thu hong pian ding hun tawh kisai kong gelh ding uh kisam lo hi. A zomah, bang hang hiam cih leh Topa hong pai ding ni pen zan a gutate bangin theihkholh loin hong tung ding hi ci-in note in teltakin na theihsa uh ahi hi. Mite in thu khempeuh a hoih laitak hi a, bangmah patauh nading om lo hi a cih laitakin thakhat thu in, hih munah thakhat thu in a cih pen tawmcik khat na lungsim sungah na koihsak vo maw? Thakhat thu in amaute tungah siatna hong tung vat ding hi. Nausuah natna bangin gimna thuak ding uh a, kuamah suakta lo ding uh hi. Ahi zongin sanggamte aw, note ahih leh khuamial gamtatnate gamta lo na hih manun guta bangin tua ni hong tun vat ciangin, hih tengah hong tung vat ciangin ci-in ah surprise, ai, lau vat i ngei i cih dan a maw le, hong tung vat ciangin ah lamdang na sa kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh note khempeuh khuavak gamtatna a nei sun khuavak mite na hi uh a, eite pen khuamial gamtatna a nei zan khuamial mite i hi kei hi. Ci-in ah, sawltak Paul in ah Thessalonica khuate a dingin ah lai a khakna hi-in ah, hih pen eite a dingin ah hun nunung a dingin ah lai khakna zong hi pah hi mate. Hi-in ah Topa Jesu hong pai ding pen, cik ciang hong pai ding cih pen, nidang pawl dang khawngah, 2000 kum ciang pai ding, 2012 ciang pai ding, December kha hi ding cih dan a gen thei bel pawlkhat om ahi ve. Ahi hangin ah man lo ahih ciangin ah, tampi in zong gen ngam nawn kei ci ni maw? Tampi in zong gen ngam nawn kei in ah. Ahi hangin ah i gen theih pen bang hiam cih leh guta bangin ah hong pai ding hi, zan laitakin ah ci hi. Tua leh zan laitak guta bangin hong pai ding cih pen en tel khin, ahih tak ciangin ah sawltak Paul in bang gen, tua bel gen kul nawn kei ung ci hi maw? Tua in ah a lian 5 a neu 3-na bang na ci hiam cih leh, mite in thu khempeuh a hoih laitak hi a, bangmah patauh nading om lo hi a cih laitakin ah thakhat thu in ah hong pai ding hi ci. In ah hih Sunday ni a lesson in pen i kiginkholh ding, Topa Jesu hong pai ding pen hong surprise loh nading, eiten pen lamdang i sak loh nading, eiten sungah lamdang a sa khawng i om kha diam cih, sawltak Paul in ah hong hilhkholhna hi maw? Hi in ah leitung thupiangte en leng tu laitak bang pen tua Titan yingoh tembaw pen tui sungah a man laitak ci ni maw? Hi in ah thu tuamtuam om in ah tuate a kipan in ah tu laitak pen a min tua tawh kizom ah a minthang pen bang hiam cih leh bang hi ding na um maw? Elon Musk le Mark Zuckerberg pen cuvaing khat a kitum ding a kito uh in ah, pawlkhat in um lo e, um lo in ah, ahi hangin ah confirm in ah a takpi mah hi ci ahi ve. In ah news tuamtuamte in ah kitum ding cih pen confirm uh. Hi in ah bang hangin ah kiconfirm hiam cih leh ngaihsun le cin, leitungah mihau penpen tu laitak pen Elon Musk hi in ah, Zuckerberg zong a thumna lina om ahi ve. Tua bangah mipil mihaute nangawn pen cu uain sungah kitup ding pen kingap mahmah ta uh. Ka cihnopna, nang le kei i kitot le pen ahi ding mah hi maw, ei bangmah nei lo, bangmah la thei lo i ciangin ah cih ngeina sehna hong pai ding e. Hih normal hi vaw. I tengah i pawlpi mite khat le khat i kimuhdah hang a ngeina hi vaw. Bang hang hiam cih leh hua tengah leitung mipilte, mi siamte zong kitawng uh hi ven. Amau kitawng bek tham lo, a kitum ding uh hi ta. Ei tengah khat le khat i kimuhdah pen a ngeina hi vaw cih tua lei na khempeuh a ngeina hi maw? A hoih laitak hi. Ei a pen hoih mahmah laitak hi cih i ngaihsutna Satan in ah hong neisak nuam ahi ve. Hi in ah i pawlpi sungah muhdah giaugiau khawng na neih lai leh tua pen a ngeina na sak khak leh tua pen a ngeina hi lo hi. Tua bang muhdah giaugiau na neih laitakin ah Jesu hong pai vat kha leh tua pen nang a dingin ah lamdang sa ding hi teh. Hong hih vat ding hi ci mah ve, thakhat thu in ah ci in ah, hong pai vat ding ahih manin ah mi na muhdah laitak, na heh mahmah laitak, na lungkim loh laitak ahih khak leh tua pen a ngeina hi lo hi. Hua tengah mi hoih lo ahih tak ciangin kei zong ka hoih kei leh hih pen okay, just normal i cih khak ding pen hong deih lo hi. I kiginkholh ding maw, nisimin ah i singlamteh i puak ding pen hong deihna ahi hi. Hi in ah nausuah gimna bangin ah gimna kithuak ding a, kuamah kisuakta lo ding hi ci maw, tua khuamial gamtatna tawh gamtate ci ni. Tua in ah note pen khuamial gamtat bangin gamta lo na hih manin tua ni hong tung vat ciangin ah lamdang na sa kei ding uh hi ci in ah. Hih Paul in pen hong gum mahmah hi ve maw. Ahi hangin ah note pen khuamial gamtatna bangin ah na gamtat uh leh lamdang na sa vat ding uh hi ci ahi ve. Na sawltak Paul in a gen pen bang hiam cih leh note pen khuamial gamtat bangin gamta lo na hih manin tua ni hong tung vat ciangin ah lamdang na sa kei ding uh hi. Maw, ahi zongin ah khuamial gamtatna bangin ah i gamtat leh tua ni hong tun tak ciangin ah lamdang kisa vat ding hi ci in ah. Hih kiginkholhna tawh kisai Sia Kham Bawi in ah gente in hoih ka sak mahmah bang hiam cih leh Topa Jesu hong kumsuk ding i kiginkholh ding pen en hun om lai e, ci-a khawlkhawl e maw. Hi in tua tawh kinai pen a bang hiam cih leh ei Sabbath ni Sabbath tan ding kiging pianpian. Hi in ah hong lap lo pawlkhat om ding, bus lap lo pawlkhat om ding, hih teng hang tute bel a lap vive, a kiging vive ci ni maw. Hi in ah online pan a a ngente zong hun lap a ngen uh ci ni. Ahi zongin ah Sabbath ni kikhop ding nangawn pen kikhop hun hong tung tak ciang ka laisai bang puan silh ding maw, bang butbulh ding, bang ci dan hih ding, i kiginkholh loh hun tampi om hi. Sabbath sim a maw, kal sim in ah Pasian in nih veina hong kum kik ding pen Sabbath sim in ah training hong piapia na hi gige hi ve. I kigin le i kigin loh pen maw. Hi in ah ka nasepna lui khat uh ah ka lawmte hi in ah, a min bel gen kei ni in ah, Friday ni tun ta ciang ah mi tawh kinial nuam nawn lo e. Tuni pen Sabbath ni hi ci in ah, i thuak mai a tua ni pen. A dangte le bel thuak vel lo. A man khat hong cih leh ken zong khat phek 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 bai uan a kivik setset hi in maw. Ahi zongin ah Friday ni hong tun tak ciangin ah kuamah tawh kinial nuam nawn lo ci in ah amah kiging khol e maw. Tua dan in ah i kiginkholh setsetna, Friday ni sim a Sabbath ni hong tun sim a i kiginkholh setsetna pen Topa Jesu nih veina hong pai kik ciang a ding i kiginkholhna na hi gige hi. Hi in ah Sabbath ni a ding i kiginkholhna ah i kiat leh i lawh a bang cia i kiginkholh kei leh Sabbath ni nangawn, ha, Sabbath ni tung ziau, ka laisai, ka hih ding om ei, ka vai om ei, kikhawm zo kei ning ei, ci in ah i cih leh pen Topa Jesu nih veina hong pai kik ni ciang a ding pen maw guai, Sabbath ni pen Friday ni khit ciang hong tung ding cih ti cia hi ve. A tua nangawn pen kigingkhol thei lo in ah hi leng pen Topa Jesu nih veina hong pai kik ding ciang a i kiginkholh ding pen hong haksa ding maw. Tua ahih manin ah tuni hong kikhawm mimal kim ciat in ah hih lesson tungtawn in ah Sabbath ni kiginkholhna pen mate smooth takin ah a nei thei dingin ah tua Sia Kham Bawi hong hopsawnna tung panin ah hong gen nuam ing maw. Hi in ah a lian 5 a neu 4na sungah note pen khuamial gamtat bangin gamta lo na hih manin ah tua ni hong tung vat ciangin ah lamdang na sa kei ding uh hi ci. Tua ahih manin ah Sabbath nite pongman kiging in ah mate in ah khuamial gamtatna bangin gamta lo in ah khuavak gamtatna bangin ah gamta in hi leng pen Topa Jesu nih veina hong pai kik ding, ahih kei leh leitung bei ding pen ei a dingin ah lamdang sak huai lo hi. Inah leitung ngeinate, leitunga thupiangte en leng pen na hoih lo hong piangte pen en a ngeina sasa ta. Tun siang gen mahmah leng, a Kawlgamah tapa khat in, pa khat in a tapa that ei. Ci zenzen le nidang khawng bang le ka laisai kua ahi a, maw, koi ah ahi a, bangci dan ahi a, temta tawh bangzah vei sa, kilunglut e, lamdang kisa e. A hiang tun lamdang kisa nawn lo hi. Na ci uh na, news sim, a khuazang unah galtai hi. Aw, kici ziau ta e. Kinormalize ta. Tua ahih maninah leitung thupiangten Topa Jesu nih veina hong pai kik ding pen nai lo mahmah ta hi ci hong gengen mah ta se le en pen lamdang sak nawn lo na, na khempeuh a hoih in laitak hi i cih khak loh ding maw. Hihte khempeuh pen inah i kigin den ding tua. Hi, inah a lian 5 a neu 5na sungah bang na ci lai hiam cih leh midangte bang inah, midangte bang lo ding, khua phawkin pilvang ding ci-inah Sawltak Paul inah ei hun nununga a nungta mite hong vaikhak hi maw. Inah Ellen G. White inah bang na gen hiam cih leh leitungah, leitung in a thuak ding pen lian lua, nasia lua hong tung vat ding ahih manin ei thuman a theite in hoihtakin i kiginkhol ding hi hang. Testimony for the Church, Volume 8, laimai 28na tua danin hong vaikhak hi maw. Tua maninah hih teng khempeuh pen khatvei cianginah uplahna khawng om thei. Daniel a lian 2na sungah bang na ci, bang tangthu kimu thei hiam cih leh, tua kumpi gam hong piang ding, tua ke ding, tua kah ding cih danah hong piang deudeu, a genkholh deudeu teng pen Pasian in hong piangsak ahih maninah hih Paul inah hong genkholhte, Topa Jesu in leitung vak lai hong genkholhte zong hong piang limlim ding hi cih tua Lai Siangtho, nunung Lai Siangtho a omsate siksan inah muangtakinah kitheikhol thei hi cih tua Sabbath ni le Sunday na tungtawnin kong hop sawn hi cinah, kikup nop le gen nop om pak dia. Tua le den cianginah siate hong ding ding ahih maninah tua ciangin i dot ding koih nin maw. Tampi hong dong leu cin zong thei kei kha leng hoih lo ding ahih ciang. Tu inah Pa C. K. Mang inah Monday ni hong zop nadinginah a sam hi ni. Khai le, lianpin gen suak vet le a hoih ding hinah, ahi hang kei a ding sit citciat inah ken zong ahi thei dan gen suk ningin, gen zalzal lam sang dotna lam tamzaw in cin maih khawng na kiging pian leu cin maw. In i hunte hawmthawh hanginah vik suk pah zatzat ninah, hih Monday sinna pen Pasian in a nunung pen hong hanthotna pen Babylon gitlohna nusia-in ama kammal sunga om thuman khuavak sungah kalsuan ding ahi hi ci. Na khempeuh a lam hong, na khempeuh a lam hong pen mate. Manglai bek kisimin Zolai khawng kisim khial dih kei. A lam hong pen Lai Siangtho hi a, mite in Lai Siangtho lenkipin a zuih laisiah hun nunungah khemin om lo dinga ci. A phadiakin Sabbath vai mahmah ahi hi ci. Vantungmi thupuak in zuauthu sangin thuman, zuauthu sangin thuman, mihing ngeina sangin Lai Siangtho, upna man lo peuh sangin Pasian hong hilhna san ding hong deihsak zaw hi ci. In dena lianpi gen dana mate, i tuai le sen pen kiginkholhna ding vive maw. In denang cihtakinah i nik i puan bek kiging lo a i lungsim zong kigin ding thupi e mate. In numeite bel a phadeuh ah kikhop ding khawng ciang kiging mel lo hiam, ko bang vai kikhin thei mahmah lo e. Guai na man thei nau na hi den kei. Khavei lut phen na man thei nau na kisil man nai lo maw. Ei ma ka kisil ma tana khanuh khawng pen i puan la silh khit khawng ciang na nuh thei lai maw kuina. In hih lai mun en ni ci lengah, hih lai munah i kuan dawnsak ding na hiam ci leh Sia Cin Ngai in hehpihna tawh hong dawnsak hen la. Babylon gitlohna nusia in a cih pen Babylon gitlohna bang hi a mate. Koi dana nusia ding cih tua hehpihna tawh hong gensak le maw. Kikupna om mel kei le pen thugen khawng kingai kei deuh le kilawm e maw. Dotna om i sang na dawngna om sang ni maw. Ena Babylon gitlohna Babylon nusia cih pen ei zong i lesson sungah i sinsin khat hi maw. Tua ciang hi Babylon pen a lamdang a i theihsa tek ci ni ei. Hi na upna man lo ci ni maw, kihilhna man lo. Hi na hun nunung cianga ding hi, tua i lesson pen hun nunung cianga ding hi diak hi na. Hong gen nopna bulpi in bang hiam cih leh hih Babylon te upna sungah kha si thei lo ci maw, tua ciang na hih ni biakna a dika pen hih tegel pen bang hiam cih leh hun nunungah hong kipom mahmah ding hi ta. Hih kha si thei lo tawh kisai na. Tua hi cianga hih upna man lo tampi tak Babylon sung pana hong piang, upna man lo kalsuan zia, Lai Siangtho tawh kituak lo kalsuan zia tampi tak hong om ding maw, tuate i sang kha khen lo ding. Ina, na lamdang tamtang piang ding. Tua ina hih Babylon te i hangin na zong tampi tak Pasian mite thuakna om maw. Tua sungah i om khak lo cih dan, kei muh dan ci ni ei. Ina lungsim bang a bat kei leh dawng kik le teh ut hang ei. Kician mahmah ei mate. Ina, tina lianpin palang a cih pen kua i tam aw ka cih leh sialang hin, ken sialang bek a theihna palang a na ciamteh lo kha ina. A man khat hong dawnsak hen la. Lai Siangtho len kip in a zuih laisiah hun nunungah khemin om lo dinga ci mate. A phadiakin Sabbath vai mahmah ahi hi ci. A bang hanga Sabbath vai ci sese ahi tam. Tua khat sialangin dawnsak le maw. Lungdam ei. Hih Sabbath bel a tomin ci leh Sabbath cih pen Pasian in amah le a mite i kiciaptehna ci ngiat. Tua hi cianga Sabbath palsatna pen Pasian le a mite i kizopna, kiciaptehna a kitatsak tawh kibang. A tomin tua dan hong gen ning ei. Tua ciang khat, hehpihna tawh dawnsak lai inla. Sabbath pen ei pau a tawlnga ci leng maw. A tua leh kal lak khawng zong tawlnga in bia leng kingah lel lo maw leh cih khat. Tawlnga, tawlnga cih, a khiatna bel tawlnga cih, cih bel kigen tek mah. Ahi hangin ah Lai Siangtho sungah en leng, ni guk sung na sem in ah ni sagih ni, keima Sabbath ni, thupha pia in ah, tawlnga in ah, thupha pia in ah siangthosak a cih ni ngiat ahih ciangin, calendar hi ta leh, bangbang hi ta leh, Sani ni, ei, Kawlpau in ah Sani ni i cih pen Sabbath ni cih hi kei kici thei lo. Universal truth ci mai ni maw. Leitung buppi pom Saturday pen Sabbath ni hi cih pen leitung buppi pom le Pasian i Lai Siangtho sungah a kigelh mah bang Pasian i siangthosak ngiat, a mite tawh kizopna, kiciaptehna. Tua dan gen leng kitel dia. Kitel mai. Ya, a thei lo khong om kha leng cia. Mate tua sia lang gen teng ciamteh pah ni maw guai. Tua khit ciangin ah, hih a nihna, a masa tegel nung panin hong zui pen in sapi ciaptehna thu hong hilhkhol hi ci mate. In hih lai munah Sia Daniel dong ni ei. Hih a masa pen tegel nung pan hong zui pen in sapi ciaptehna thu hong hilhkhol hi ci. Bang thu ahi tam mate ei a ding hong hilhkhol. Tua khat sia nang nong dawnsak dia hehpihna tawh. Vanmi thumna thupuak a masa tegel nung pan hong zui pen in sapi ciaptehna thu hong hilhkhol hi ci. A sapi ciaptehna thu hong hilh pen bang hiam cih mate. Ken zong thei lo ka hih ciangin tua hong dong hi ngei. Tua thu tawh i et ciangin ah vanmi thum hi in ah, a khatna, a nihna, a thumna om in ah mate. A thumna in bel a guhdawk a hong kilang ta ci mai ni maw. Ahi hangin ah a masa le a nihna in ah tua a thumna hong kilangsak hi. I cih ciangin ah a masa pen in ah bang hiam cih leh vantung leitung tuipi, tuinak a phulsakpa maw, Pasian bia un ci. Inah tua i biakna khatah a bia lote ci mai ni maw? Eite Pasian bawl i hi hi ci a mate, tua a i lahna tungtawna hih tengah bang hiam cihleh Sabbath thuman pen hong om zel e maw? Bang hang hiam cihleh kei inah vantung leitung na khempeuh ka bawl a, tua ka bawlna ciapteh ni inah ka ni siangtho nana siangthosak un ci inah. Tua inah i siangthosakna i langkhatah ci mai ni maw? A siangthosak om inah tua a siangthosak loh langkhatah pen sapi ci mai ni, sapi cih ciangin a lamdang hi lo e maw? Sapi khat veivei te sapi cih ciangin bang hiam cihleh tun gentehna Kawlgam bang pen a ciaptehna bang a leh i theihna Kawlgam humpi ahi ve mate, Chin te ahi ve maw? Tuate US bang pen bang a leh eagle maw, tua mupi cih dan ahi ve. Tuate pen sapi e maw? Babylon ciaptehna pen humpi mate cih dan hi inah. Tua a ciaptehna mate, sapi i ciaptehna pen tua Sabbath sungah om lo a, a langkhatah om hi mate, a khatna. A nihna ah tua tak paninah hiah Pasian a phawk lote thu khat, Pasian a phawkte lak paninah Babylon, Babylon kicim hi ci, vantungmi nihna inah maw, a zuau bulom teng hong kilang hi ci inah. Tua inah bang hiam cihleh Sabbath thu paninah hong pialkhia inah Khristiante lakah zong pen bang hiam cihleh Khristian a nam nih om a, tua Babylon ci-a tu laitakinah nunga subanga ka bang khat vua subang lam bel amau extreme zaw deuh in maw, bang hiam cihleh sapi ciaptehna kingah khin hi, Pasian sil ngah khin hang a ci nuam ahi ve amau. Tua ahi kei inah ka gen nopna tua lai sungah pen bang hiam cihleh Babylon kicim hi, kicim hi a ci thuhilh lohna, thuhilhna a man lo maw, Babylon lenggah zu a hilhte a khamte ci mai maw? A tua pen sapi hi pah lo inah tua paikhialte damdama hong pai ding inah tuate inah a thumna ah tua a kilang mahmah pen a Sabbath keeper lam hi lo inah a sapi ciaptehna pen hua taka biakna man lo ei ci mai ni. Van le lei a piangsakpa bia un ci-a a ni Sabbath ni-a i biakna hi lo a, a nihna ah Pasian mah bia a, ahi hanginah tua a bia lo a tua lak paninah maw, a nihna tua tak paninah sapi ciaptehna pen damdaminah hong kilang ding hi ci maw, tua kei muhna hi. Dam e. A tawpna dingin khat hong sim lai ning maw. Inah hih a tawpna lamah en sung ni ci leng, USA mahmah in tua leitung bup kipawlna pen hong makaih ding hi ci. A lianzuau thu ahi kha si thei lo upna le Sunday sianthosakna cihte tungtawnin Satan in mipite hong khem ding hi ci. Kha si thei lo cih upna in sikha hopihna hong piangsak ding a, Sunday siangthosakna in Rome tawh kizopna hong bawlsak ding hi ci mate. Hih ni Lai Siangtho i et cianginah hun khat ciang mate, i upnate pen a tuamah hong pai inah Satan in hong khem ding a, kha pen si thei lo hi ci ahi zong mate, Sunday ni pen siangtho hi ci ahi zonginah tuate hong kizat theih nadinginah Satan in khutzat hong nei ding a, tuate khempeuh ei Pasian thu mate, Sabbath ni a siangthosak a taten i telsiam a i khensiam theih nadinginah Pasian tungah thu ngetna i ki-ap ding cih tua kihanthawn nuam hang ei, lungdam ei. Zomsuk cicit ziau ni mate. Tuesday ni-ah puahphatna kizomsuak cih maw? Puahphatna. Bang koiteng puahpha hiam? Biakinn puahphatna kizomsuak maw? Bang puahphatna hiam? Tom in gen le hang, hih Dark Ages i cih mate, tua hun sunginah pawlpi hong vang lian mahmah in, thuman leilakah kituancil inah mate, Lai Siangtho pen kituancil, kisusia, kiselcip in, tua sungah thuman a tangko teitei, mi tawmta tawmta na om to zel in ah puahphatna na om a, tua bangah puahphate pen bawlsiat theih tawp in ah kibawlsia hi. Tua pen Lai Siangtho bek hi lo in ah leitung tangthu ah zong muh theih maw, kan theih tu mahmah in ah zong ziau leng a om hi. In tua pen in ah a tomin gen le hang, hih Mangmuhna genkholhna sungah ni 1260 sung cih hi in cin, tua hun lai-a puahphatte, hua tang lai-ate kibawlsia hi. Koici bang kibawlsia hiam cih leh, a gentehna mawkin mi khat pa si kei in ah hih Lai Siangtho thuman a tangko manin ah thuneite in ah savun mate, bawng khawng sial khawng go in ah a vun hawk in ah a vun tawh zial in ah uite petsak, sahangte petsak ci dan mate, kibawlsia. Mihing bang pen kithat leh that ziau leng, sauvei thuak man lo dei ciangah singhawm sung khawng koih in ah phiat lua tawh damtakah at hiathiat, nawh at lo lai maw, ci dan a kibawlsia. Puahphatte nasep ci ni ei. Tua pen tu dong kizom suak lai hi ci ahi ve. Lesson i hong kuppih nop in ah, tua ahih manin naitakah Pasian in hun nunungah mi pawlkhat nei tuam a, tuate in biakna puahphatte liangko tungah dingin puahphatna zom toto hi. Hun nunungah puahphatna nasep a sem ding Pasian mi tawmkhat nei viuveu hi ahi ve. Tua pen en ei hi hang a ci nuam hi ve, a ci hi ve mate. Tua ahih manin ah tua puahphatte in hua tang lai-ate thuak dan pen i thuak ding hi. Ci khat maw, i lau ding hi lo hi. I thuak kei a leh, tom gen le hang, tua puahphatte i thuak dan i thuak kei a leh tua sangin ah a nuam lo zaw tham ding. Mangmuhna sunga gimna nam sagih tua bel thuak veve ding. Hih puahphatna sunga tua dan bawlsiatna i thuak kei leh, phamawh lo, hua taka pen thuak veve ding. Tua ahih cianga deih zawk tel ding mai lo diam maw? A diakin ah puahphatte in ah hih John Huss te khawng a tangthu en le hang, meikhuam tua kikhih ta in ah na tawh kik diam, na khel diam? Mate, tua na thu tangko pen khial meng, sorry na ci diam? Bang hiam ka khialhna Lai Siangtho tawh hong lak ve ua. Ziau ei maw? Khial ing ci pakin tun hal ta ding hi uh ci ta. Bang hiam ka khialhna Lai Siangtho tawh hong lak ve ua. A ci teh, aw, nang tua za lungtang khauh na ci phek sa. Meigit sai ziau in ah hal mate. A hang amau bang ci, haksa sauna la sa hiauhiau ci mate. Tua pen a kigen mawkmawk la takpi. Stephen te khawng zong mate, vantung lam en ton la sa kawm in ah a utawpna bei dong. Tua pen puahphatte i nasep le a nuntak zia hi in ah, a diakin hih puahphatna a nasep a sem ni Pasian hun nunungah mi lawmno khat nei a, tuate in ah Lai Siangtho bek mah a upna uh hisak hi. Lai Siangtho bek mah. Tua khat maw i phawk viuveu ding. Tuhun ah thu kigente Lai Siangtho man tum khol ut teng zau gen mang mate. Lai Siangtho bek mah a siksan hi tua puahphatte in. Jesu Khazih bek mah amaute hon a kihotkhiatna bulpi hi in ah, Kha Siangtho bek mah in a thahatna le Jesu hong pai kik ding pen a lametna bulpi hi. Tua puahphate i nuntak zia, pianzia. Tua ahih manin ah khuamial in a selcip hih Lai Siangtho thuman lakah Sabbath a kihel ci tangtang se maw? Tua pen hih Jesu hong pai kikna madiaka puahphatna sungah mate i nasep bulpi ding tua hi cih hi in ci. Tua takah i kam ngah a i thubulphuah bang om hiam cih leh, vantungmi khat in ah mate, aana lian mahmah kipia ci khat gen mate. Aman aana lian mahmah nei a ci in ah, Topa Jesu in ah a nungzuite tua a sawlkhiat lai-in zong tua hih kammal mah mate, aana lian mahmah, ei pau ah aana lian, ei lai-a ki-at in Manglai le bel great authority ci in mate, thuneihna lian kipia in ah tua bangteng kihel hiam cih leh, dawite hawlkhiat theihna, vangliatna, cinate damsak theihna, vangliatna a tuamtuam pen Jesu in ah tua great authority sungah a piak hi a, sawltakte, hih puahphat nasep a semte, amau zong hih takpi in ah, ahi hangah a nungah Satan in ah tua bang zang in ah hong telkhialsak in mate, tua tawh na hong sem hi. Bangmah hi ta zongin ah amaute i a kingakna bulpi in ah Lai Siangtho bek mah hi, hih puahphat nasep a semte in ah ci hi in cin, hun nunungah zong tua bangmah in ah vangliatnate mate, puahphat nasem a semte tua kipia ding hi. Tua a kizawh ciangin ah Jesu hong pai ding hi ci hi in, ci guai gen theih pak, behlap nop omna, i kikup nop pak tua sungah. Om kei mate. Ina tua hih puahphatna nasep i cih tua khuamial hun lai-a tua pan a kizom hi a, tuni dong kizom a, kizo nai lo a, a diakah tua pen bang tawh puahpha hiam cih Lai Siangtho bek mah tawh hi in ah, dena Pasi Keng makaihna, tapidawte in ah Lai Siangtho a sim nak uh leh kuamah khemsan om lo ding hi mate. Lai Siangtho i sim kei leng kikhemkhem ding, halleluiah tawh man zel ding hi. Tua teng ci ni le. Kai le zong pah seisai ni na, Wednesday ni a, Wednesday ni a, ina, Wednesday ni a bang ci hiam cih leh Pasian vangliatna in leitungah kidim ci. Pasian vangliatna in leitungah kidim ci na. Hih Sabbath School lesson discussion mate tua, US lama ahi uh ka ngaih a leh Siapa Khai i gentehna pen thupi ka sak mahmah hi tungtawn na bang ci hiam cih leh, Doctor Ben Carson mate, US a tua siavuan siam mahmah. Ama minthanna pen bang hiam cih leh naungek nih pen a lu kizom ahih teh a, tua a lu kizom pen aman at in ah tua a nerve te zong bangmah khuak, a khuak e maw, tua a khen hi mawk ahih teh a, tua pen Australia hi in ah, hih pen hih mawk leng a nerve pen thungthai ding in ah, naupangte pen mi bang lo suak ding hi, a mit ahi zongin ah, a bil ahi zong hoih lo ding hi cih dan a medical officer a liante in ah kihta e maw. Ahi hang a Ben Carson in ah, ken hih zo ning, hehpihna tawh hong hihsak un a cih ciang a, hih ve le ci a khaneh pian a mate, na hih zo diam ci pian in ah, tua pen aman hong at in ah hong mi na hi ve. Tu dong a leitung a minthang mahmah e maw. Ahi hangin ah ci, a naute pen tua a nau a at tegel in ah kua min tam hiam cih leh ama tunga medical officer senior zaw i min tapsak uh hi ci se ve. Na telsiam na, Aussie te i paidan pen ci ve maw. Tua senior te kicaw thei lo hi ci. Ka gen nopna bang om hiam cih leh khat in sem in ah khat in credit ngah mate. Tu laitak a sai khawng a, sai a thupi pian bang pen kizem sitset in ah waiter te in ah mate, an khawng va serve in ah, tuate a nete in ah limsa mahmah ahih teh lungkim mahmah in ah, a thu dan hi leh bel, koi, na an huan pau va sam sin aw ci ding in ah, lungdamna letsong pia leh a kilawm ahi ve mate. Ahi hang amau kua pia? Waiter te pia vingveng hi mate, ahi na. Kai leh ka gen nop penpen ah bang hiam cih leh Satan in ah leitung vantung panin ah i Pasian pen amah huaiham hi, amah bek biak ding deih hi cih dan a hong gen ahi ve. Gen in ah kidona om in ah, tua kidona pan a seh thum sung a seh khatte zong pen kihawlkhia. Tua seh thum sung a seh khatte in ah i mawhna hang hi cih hi tuan lo. Kei pen, eite pen Pasian in ah thuman lo a hong khen man in ah hong kihawlkhia hi ci a, amau a man lo mah a Pasian manna mu lo ci mah ni maw. Tua a a pai suksuk, tua tungtawn a nang le kei ahi zong na hi tak a a khem ding a aman tua hong sem suksuk ahi ve maw. Tuni ciang dong a sep hi a, vantung ah ahi zongin ah Pasian man lohna tua khit ciangin ah hiah leitung ah mate, Adam Eva tungah ahi zongin amah i nasepna pen om suksuk in ah, tua in ah hih vannuai khempeuh ah Pasian in ah, ke, Pasian thukham ci leng, tam lel lo maw, a itna nei leng hun lel hi lo maw ci ahi zong mate. I lungsim khat ah pen, Kain le Abel te i ngaihsutna dan a, a ken zong hih thei lel ing e cih lam a mate, tua a lungsim khat pen kidiktansakna pen a paipai om ahi ve maw. Ahi hangin ah ci, tuate khempeuh pen hi tak ah vannuai ah sia le pha kidona lianpi, Pasian zahtakna le vangpiakna thu zong hi lai veve hi ci. Satan kici langdo vanmipa in Pasian diktat lo biakpiak ding bek hong ngen, bangmah hong pia mel lo hi ci hi. Gilopa in Pasian thukham in eite suahtakna le lungnopna hong gakcip hi ci-in ah aman gen hi. Mawhna thaman in a sihna hi a, guai tua ciang bek hi le maw, i Pasian itna en phawk zo lo e, aina. Mawhna thaman in a sihna zong kisi tek. Ahi hangin ah tua pen a sentence pen a full a i sim ciangin ah bang, ahi hangin, mate, Jesu a um mite adingin ah tawntung nuntakna, tua a tawpna pen i sim mateng pen Pasian diktatna kimu lo a. Hih Jesu i nasepna ahi singlamteh tunga hong thuakna in ah Satan in ah a zuau teng pen hong lawnthal ta hi ci. Halleluiah. Tua manin ah eite hong piangsakpa in eimah hong tankik dingin hih leitung guldum thuk sungah hong tuaksuk hi. Satan mawhsakna bulpi ahi Pasian in a itna le dikna tawh kidim ahih lam singlamteh tung pan hong dawng hi ci ve maw. Tua manin ah singlamteh tunga Pasian i hong itna, tua pen Pasian in ah thuman hong lahna hi maw. Khat veivei ciangin ah sapi thu teng mate, sapi ciaptehna teng deihtaka i et teh, i gen teh, i teelna tungtawn khawnga gupna a ngah ding le hotkhiatna a ngah ding a kingaihsun thei a maw. A Sabbath thu zong i masak luat ciangin ah, a tua lam Pasian hehpihna le Pasian itna zong a kinawl khin bang phial ahi hangin ah, hih singlamteh pen eite in ah taisan lo ding mate. Singlamteh tungtawn beka eite in ah dikna i ngah leh tua Pasian i vangliatna eite in ah a mu hi hang cih hih tengah hong kilang hi maw. Kei le Pasian vangliatna i cih ciangin ah amah i diktatna vangliatna hi a, a taktakin ah Pasian vangliatna en leng hih takah Paikhiatna a lian 33, a neu 18 le 19, Moses in ah kong thum hi, na vangliatna kei hong lak in a ci. Amah in keima hoihna khempeuh na mai-ah ka paisak ding a, na mai-ah keima min Topa cih ka pulak ding hi. Ka diknopna mite tungah ka dik ding a, ka hehpih nop mite ka hehpih ding hi. Pasian vangliatna in ah bang hiam cih leh khat veivei ciangin ah eite in ah ama i thu, a thuneihna, a power pen ahi ve, i telsiam ding pen maw. Bek tham lo in ah ama i glory, a vangliatna bek zong en leng pen, Isaiah in ah Topa aw hong mu nuam ing ci mate. Ahi hangah Topa in ah tua leh suang kawmah na om inla ci-in ah, Topa i a nung maw, a puantep, a mong bek mu. Bang hiam cih leh Pasian tawh kimaingat ding hi leng mihingte si ding vang le, a vang maw, i vang in ah zo, ama vang pen a kizo lo lo ding. Tua zah a vanglian i thumanna pen maw, tuni-in ah i Jesu in ah hong lakkhia hi ci. Pasian vangin ama omzia hi. Eite Pasian itna tawh kidimin eima omzia zong tatkhiatna itna tawh kidim leh ei leitung pen Pasian vang tawh kidim ding hi ci. Tua zong a thupi mahmah maw. Eite sungah Pasian itna kidim in ah, eite sungah Pasian itna a kidim ciangin ah eite pen hong zo ding a, tua vangin ah nang i nuntakna hong zo ding. Thuman in hong kilangkhia ding mate. Jesu in ah tua singlamteh tungah hong si a, a lat mah bangin ah na nuntakna Pasian itna in ah hong maw, hong zelh ciangin ah tua Pasian vang pen na nuntakna kilang ding hi ci. Eima mimal nuntakna sungah ama vang hong kipulakin, ama vang, ama omzia pen leitungah a kipulaksak i hi hi ci ve maw. Tua khalam khuamialna kawmkalah vanmi thumte thupuak ahi leitung ah eite pulak ding a nunung pen thupuak in Pasian kihta unla amah phat un. Ngai le, tua hi in ah Pasian itna nang sungah Pasian vangliatna a om khit ciangin ah mite tungah bang puak ding hiam cih leh Pasian kihta inla amah phat un. Tua vang nang sungah hong omna pen nangmah i diktatna na ngahna hi a, nang tha hi lo in ah Pasian in ah, Jesu in ah singlamteh tungah hong sihna hi. Tua vangliatna mate, Pasian vang pen nang sung panin ah tang dingin ah tuni-in ah hong deih hi cih a thakin ah phawk ni. Ellen G. White in ah bang ci hiam cih leh hih takah Khrist diktatna thupuak pen leimong khat pan leimong khat dong ah thawnsak ding hi hang. Hih pen vanmi thumna thupuak ma a zialsakna le Pasian minthan nading ahi hi. Eite in ah i maw, Khrist diktatna thupuak, mate, Khrist i diktatna, i Khrist tungtawna i ngahna tua pen van mong dong inah eite inah tangko ding hi hang. Dena i cih bang amah kihta un ci a mate, ama diknate i tangko nading inah Pasian vangliatna leitungah maw, a kidim nading inah eite inah mawhpuak nei hi hang a, i sung pan inah mite tungah kidimsak ding hi hang cih gen nuam ing ei le. Ban hong zom vo le. Le, tuni sabak lian nih a ngah kha suak ing ei. Zom pah ni aw. Thursday ni thulu inah tuuno a kigo tuuno cih hi. Tuuno a kigo tuuno tua, hih thu tawh kisai Sia Lang le Sia Cin Ngai in na lungngai na den ciang mate comment nong piak na ding inah hong genkhol nuam ing. In Mangmuhna i et tak ciang inah limpua tampi tak om a, a thupi vive mah hi. Mangmuhna sungah maw, limpua tampi tak om inah tuate hong a thupi vive mah hi. A gentehna mawk inah, sapi tungah numei tuang, numei tu cih khawng mate a thupi mah hi. Ai ke gulpi khawng zong, vankim lai-a leng vantungmi cih khawng zong a tuamtuam om inah a thupi veve hi a, tuate inah khiatna nei vive hi. Tua ahih manin ah ci, hih limpua tuamtuam teng khempeuh Johan in ah a laitna bang ciam cih leh, hih Mangmuhna laibu a sim mite pen mi hampha mahmah hi a, mi hampha hi in ah a kigelh thute a zuite hampha zaw lailai hi ci. Mate, tua limpua teng pen i sim ding, i theih ding pen hong deihsak mahmah ci ni ei. In tua leh hih tengah den a i gen mah bangin ah Mangmuhna sungah limpua tampi tak om a, tuuno ahi zong, humpi ahi zongin ah, sapi ahi zongin ah, sapi tungah tu numei ci bang tuamtuam om in ah, himah leh bang hangin ah tuni Thursday ni lesson ah tuuno ci ziau lel lo a, a kigo tuuno ci sese hiam? Sia Lang, hehpihna tawh nong gensak diam? Tuuno ci lel leh zong lem lel lo maw, bang hang a kigo tuuno ci sese hiam? Tuuno ci ziau leh bang theihkhialhna om hiam, buaihuaina om maw? Lungdam ei, siapa cih mah bang sabak nihna ngah leuleu ngei kei zong. In tuuno ci ziau leh pen a bang ci tuuno cih kilungbuai thei in ah, a kigo tuuno cih takteh, Tatkhiatna tangthu bu sung khawngah leitung pian ma a kigo tuuno cih nangawn a kigelh. In ah, Eden huan a Adam le Eva te i mawhna pan, Pasian in ah a hotkhiat masak penpenna tua mun en le tuuno khat na go. Tua lim, kua lim cing hiam cih leh Topa Jesu i lim cing. Tate tua zong hia, ei mihingte a dingin ah ei hanciamna tawh ahih loh lam, hotkhiatna, gupkhiatna cih pen ei hanciamna ahih loh, ei hanciamna tawh kingah ahih loh lam Eden huan pek pan zong hong musak. Bang hiam cih leh Adam le Eva in ah, a mawh khit uh takteh amau le amau kisel nading a singteh, theiteh na na hanciam uh. Tua pen cingtak het lo. Cingtak loh tak ciangin ah Pasian ama hehpihna tawh tuuno hong gohsak. Tua pen Topa Jesu lim cing. Ei hanciamna tawh kingah lo, Topa Jesu lim cing tuuno. Tua tuuno mah pen Mangmuhna sungah a kigo tuuno cih tua hong kawk kik. Tua ahih manin ah tuuno mawkmawk ahi lo, a kigo tuuno cih takteh Topa Jesu lim a kawk hi cih tua teng gen ngei le. Comment nuam om lai na. Sia Cin Ngai. Kam khat kam nih tua tuuno, a kigo tuuno tawh kisai in ah kigen khak lo. Na hih lai-ah, humpi cih khawng, tuuno cih khawng tawh na gen teh ci ni maw? In ah tuu ci lo a tuuno ci ahih ciangin ah Topa Jesu lim a ciang ahihna kimu maw? Tua ciangin ah a kithat tuuno ci na dena silang gen. Bang na bang pek nangawn a kithat tuuno ahi na kimu maw. Tua ciangin ah hih a dang gen beh khat, humpi cih tak ciangin ah Topa Jesu liam zong a cing ci ni maw. Hi na, Judah khawng zong humpi ci-in ah na ciamteh uh hi maw. Hihte i et tak ciangin ah gen ni maw, tuu, Pasian in ah tuu khawng zong ing ci hi maw, i nuntakna dingah. Tua i et tak ciang bang om hiam cih leh, i nuntakna Kawlte pau leh Judah mahmah cih khawng maw, Judah cih khawng kizang thei zel e. Migi mahmah ding i omdan khawng zong pen Pasian deihna ahi na kimu. Tua tak ciangin ah humpi cih tak ciangin ah hih lai-ah bang kei ngaihsutna bang mu kha hiam cih leh, Pasian mite kemcing ding, hangsan tak a maw, Pasian mite gumkhia zo ding cihna khawng zong kei muhna, kei lakna dan hi. Tua tak ciang lai-ah Lai Siangtho sung tuuno a gen tak ciangin ah Topa Jesu limcing ahihna, Topa Jesu hangin ah eite na gupna ngah ding ahihna thu cih dan hi, kei muh dan tua teng ci ni. Lungdam ei. I hunte hau nawn lo, eite zom vet ni na. A taktakin humpi khawng ci leh zong a kingah hi. Bang hiam cih leh Jesu kawk mah hi. Ahi zongin ah a kigo tuuno cih tak ciangin ah hih tuuno in zaipi huam a, mate, tuu pen makaih kul ngiat a, ahi zongin mate, cin kul ngiat a cih a kipan tampi zai lua in ah gen nawn kei ni na. Tua khempeuh in ah Jesu lim pua hi in, Jesu kawk hi a. Tua ahih manin ah tuni lesson Thursday ni hilh nop in ah, eite khempeuh in ah tua a kigo tuuno pen i laigelh ciang nangawn in ah, Facebook ah i comment ciang nangawn in ah, ahi zongin i thugen ciang, i thunget ciang, la i sak ciang, Lai Siangtho i hilh ciang, i nasepna nangawn ah tua pen a laigil hisak den ding hi hang, ci a mang hilh nop pen maw. Lai i at ciang zong tua a kigo tuuno mah a laigil hisak hi hang. Tuuno bangci nuntak hiam, mate? Mi khawng na saksak hiam a kipan. Tua in ah tua pen a laigil hisak ding hi hang. Lai at ciang, thungen ciang, lasak ciang, nasepna nangawn ah a laigil a koih hamtang ding, tua hong deihna hi. Tua ahih manin ah Jesu zong vaikhakna, mi khat peuh ka zui a suah nop leh ama singlamteh pua in ka nung hong zui hen a ci bang, mate, i singlamteh mah pua lengleng a, thuak a kul leng thuak a, ama nung i zuih ding, tua hong hilh nuam ahih manin ah, i nisim nuntakna hih a kigo tuuno ahi Jesu a thu laigilpi hisak ding hi hang. Mangmuhna sungah limpua a thupi tuamtuam, gal kidonate, gulpite, bawlsiatnate tampi tak om mah ta se leh, tuate sangin ah hih a kigo tuuno pen thu laigil a koih ding hi hang cih lesson hilh nop hi in ah, i lesson tomkaih phei zual le hang, tu kal ah Pasian vang tawh tang pempam ci hi in ah, Sunday ni sin a en kik le hang, haksatna nunung a ding kigingkhol ci in ah, tua haksatna nunung a bawlsiatna teng om dia Jesu hong paina tawh Paul in na gen a, tua takah guta tawh hong gente in ah, pawlkhatte in ah guta cih tak ciang hong gu ding vive kila pahpah in mate. Tua pen hi lo hi, a guk ding gen nuam lo. Guta bangin hong pai ding a, guta ten tuni na inn uah hong gu ning ei ci in ah gen ngei lo a, mate, a hun maw, a guk dan, hong gu ding, hong rapture ci a gen hi lo in ah, a hun kithei lo hi, cih mate, tua khat i phawk ding. Tua ahih manin ah tua takah khua phawk un, khua phawk cih tak ciangin ah lungsim takpi tawh thungetna pen khua phawk ci in ah tua hong genna hi. Monday ah thuman thei, thuman i theih nak leh thuman suaktasak ding hi. Mate, Johan 17, neu 17, Johan lian 8, 3, 2 te ah. Tua ahih manin ah thuman in hong suaktasak ding mah, tua thuman pen Lai Siangtho pek ah om hi. Tuesday ni sinna a kizom maw. A diakin hih tengah tua thuman pen i theih kei a, i sim kei a leh khemin om ding hang a, a diakdiakin tu-in ah hong tung ding, mai-ah i maingat pen genkholhna kician tak, den a Mangmuhna zong tuuno cih a, hih a dang khat om in ah, tuuno tawh kibang in ah cih mate, tuan zong kawngmah na nei a, tom gen lang America na kipuasak in ah, America in ah a khut hong zan dia nang sem ding a, a diakdiak a Ellen G. White gen nai leh Republican te hun ah hi ding in ah, tu hun bel hi lian lo le kilawm maw, Democratic te hun ah i ci a maw. Republican te in ah nang sem ding a, mate, hih tua dena i gengen teng mate, sapi sep ding teng sem ding hi cih. Tua ahih manin Lai Siangtho na sim kei leh khemsa om ding cina, akbawm a khumsa hi lel mah, ut hunhun a gawh ding. Zing meh ding ut baw, nitak meh ding ut. Wednesday ni sinah, dena i gensa mah hi. Tua Pasian vangin a leitung dim i cihna, Pasian i, Manglai le glory mate, honor, power, tua teng pen hi na, tua teng pen dia siapa hong gen mah bangin a, Satan in a Pasian credit i piak ding deih lo mate. Pasian pen credit pia lo ding, aman ngah nuam. Tua pen Pasian pahtawi unla, amah bia unla, amah phat un a cih teng pen Satan in sut nuam in a mate, Pasian credit pia lo ding. Tua a vangliatna leitungah dim teng pen aman sut nuam maw. Tua hi in cin, i lesson tua teng hi in cin, i hun sawt ta in a. Tua ahih manin a Lai Siangtho bek mah hi eite i kingakna ding hi. Tua ahih manin a mi tampi tak in a thuman langdo in om mah taleh, tampi mah in a Topa lamah pang veve lai ding hi ci-in a, Kidona Lianpi laimai 612 sungah Ellen G. White in na gelh hi. Tampi tak in a thuman langdo mah taleh Pasian lamah a pang tampi tak om ding hi. Tua ahih manin a nang le kei Pasian lamah a pangte hih theih nading in a lesson in a tuni in a hong hilh khol hi. Topa'n thupha pia ciat ta hen. Lesson kician takin makaihsak siate tungah nakpi takin lungdam hang. Tu-in ah naupangte tung pan kamngah genna le Pasian phatna a banban in a ngaito ni. Pasian kammal pulakna le ama min phatna hong neihsak naupangte le gingsak sia siamahte tungah nakpi takin ah lungdam hang. Ahih leh tuni-in ah i neih ngei zel ahi, tua tak cin Sabbath ahih mah bangin ah birthday bawlna le lesson kam ngahna ding a, tu-in ah birthday bawlna masak nuam i hih manin ah, hih a lai gualgual ngahna ciangah April panin ah June kha sunga suak tengin ah mun nong laksak nading un ah hong thum nuam ung. Hih a lai gualgual ngahna ciang i cin kei leh a nunga ten ah hehpihna tawh nawtsak lai un la mate. Tua tu teng zong a pa suak zong hi pan cin. I hun teng sau to dei manin ah, April, May, June tua tenga suak tengin ah mun nong laksak nading un ah hong ngen nuam ing. Tua kawmkal in ah birthday lasa ding ten ah na kigin kholhsak hen la, birthday lasak sungin ah birthday sumpi hong donsak dingin ah Nu Lam Nu a cial hi ni. I ta hia guai, Senpi hia? Koi ciangciang pai hia, a nunung penten na khut tung lam dih vo. Ei, hia, Sia Kim Sante gual ciang hi ei. A gual thumna zong tutna li bang awng lai ei. A mai-ah zong nih bang awng lai, a mai-ah hong paisuak vo. Hi le, tu-in ah birthday lasa ding Lian Nuam Boih le a pawlte a sam hi pah ni. Hello, hello, hello. Tuntu sung pan sim leitungah mihing bang ka pian ni. Tuntu zuapa gualvang lai-ah lailung a muan ni. Sianmang hawm siam sim leitungah nau bang a san ni. Hong tung ta e, suan ni hong tung ta. Lungdam, lungdam suan ni hi. Kum 10 tang bang dam den ding. Lungdam li bang cing den ding. Tung Sianmang in thupha hong pia hen. Lungdam maitai ni a om bang maigum ni zong om. A sia a pha i thuak khakte ngaihsun siam le, sim lei nunna hamsia hi kei hang phatna bangbang pian ni lungdam ni hi zaw. Lungdam, lungdam suah ni hi. Kum sawm tang bang dam den ding. Lungdei li bang cing ngiat ding. Lungsiat mangin thupha hong pia hen. Lungdam suah pan sim leitung ah mihing bang a pian ni. Tunnu zuapa gual vang lai-ah lailung a muan ni. Sianmang hong siam sim leitung na nau bang a san ni. Hong tung ta e suah ni hong tung ta. Lungdam, lungdam suah ni hi. Kum sawm tang bang dam den ding. Lungdei li bang cing den ding. Lungsiat mangin thupha hong pia hen. Lungdam maitai ni a om bang maigum ni zong om. A sia a pha i thuak khakte ngaihsut siam le. Sim lei nunna hamsia hi kei hamphatna hi zaw. Mihing bang pian ni lungdam ni hi zaw. Lungdam, lungdam suah ni hi. Kum sawm tang bang dam den ding. Lungdei li bang cing den ding. Lungsiat mangin thupha hong pia hen. Lungdam, lungdam suah ni hi. Kum sawm tang bang dam den ding. Lungdei li bang cing den ding. Lungsiat mangin thupha hong pia hen. Tukha, kota kha sung bang i suak hen, Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Le tuna a banin i pai ding a, hih birthday bawlna hun tomno sungah thugenna le birthday nei khempeuh thupha piakna neisak dingin Pa CK Mang hun a pia hi ni. Kisal kigel lel ni maw guai. Ngen, ong en ge ka lel vo, kei bel zam khol lo ding hi ngei. Mun dang khong nei tu sang kei mang ngen zo vo maw. Na Lai Siangtho mun khat sim masa ni ngei. Hih bangin ah Pasian hehpihna tawh mate, birthday te zang thei dingin ah thupha hong pia Topa tungah lungdamna ko masa hang. Topa in minthanna ngah ta hen. Birthday neite na lung uh a dam na guai. Ai a lungdam seh lo na hi vua, ngei na seh lel ci dan maw le. Ngei na seh theih ci zong hi lo mate, Pasian hang bek tawh a kibawl thei ci ni ei. Late dawng 147, tang 11na hong sim ning ei. Amah a zahtak mite le amah a it, amah a itna kip a muangte tungah Topa lungkim hi, ci Lai Siangtho simna Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah Lai Siangtho danin a kalsuan ni leng pen bel tu laitak bang i kah ngeingai kul ding mah tawh. Na suah ciangun na dau un, na sih ciangun na nuam un cih khat om hi lo hi a. Mate, amna siamah Cing Bawi. Tua ahih ciangin khat nih thum ci-a kap phot ding maw le. Ci lai hi sam lo mah tawh. In, ahi zongin ah, Pasian in ah i nuntaknate hong kem in ah birthday khawng hong bawlsak thei ci ni ei. In, ahi hang kei bang bel birthday bawl cih khawng Malaysia pan a zang pan hi mah ing. Khualam khawngah birthday bawl cih thadah i nu i pate zong a suah ni khawng zong a thei lo tampi om e maw. In, a bawl nuam uh ahi zong bawl dan ni haksa e. Tua kha sungate suakte bawl ni ci kei leh ei lam khawngah pen amau vaimim tuh lai, vaimim pak lai cih khawng tawh ciamteh uh in. A mai kum tel a vaimim pak zel, tuh zel mah tawh kum sima suak cih lai thei lo a ciam maw. In, ei pen hampha hang ci ni. In, minute 5 khawng gen ning maw, sawt gen vet kei ning ei. No birthday nei tengin bang na ngaihsun ding uh hiam? Dotna khat hong nei nuam ing ei guai. Tun pen a tam pen ei laka kua dia, Sia Kim San nang hi ni te mate. Ai dia. Hia, Nu Vung, Nu Vung nang kum bangzah hi ta? 53. Thum ma. 56. Aw. Tuni-in ah birthday i bawlbawlna sungah mate, i ngaihsut dingin ah bang deih ka hiam cih leh, hih i birthday bawlna kum tampi zong a pha om mate, kum 1 kum 2 a naupang lai zong om ci ni ei. In ah, hih birthday i bawl theih nadingin ah mate, masa pen in ah Pasian hi in ah, tua khit ciang i nu le i pa hi. In, hih banga birthday i bawlna sungah, i piankhiatna sungah mate, i nu le i pa adingin ah thupha i hiam cih leh, i lawm i gual, i khua i tui, i pawlpi adingin ah thupha i hi hiam cih tua gen nuam masa hang ei maw. In, bang hang hiam cih leh pawlkhatte pen birthday khawng bawlbawl pong in ah nu le pa zong phawk khol lo e maw. Birthday khawng bawlbawl pong in ah birthday tun ni bang lot ngah zawzen in ah, ahi hang a birthday a zangsak pa khawng phawk lo cih zong om thei e maw. In, tua ahih manin ah, i birthday bawlna sungah mate, ei hong nei i nu i pa, Pasian, tua i zomah i nu i pa mate, i unau i sanggamte adingin ah thupha i hiam cih tua zong kiphawksak nuam hang. Tua khit ciangin ah leitungah mate, i pian sungin ah kum tua zah, kum 30 i phakna sungah, kum 40 i phakna sungah mate, lawm le gualte ading ahi zongin ah, nu le pa ading ahi zongin ah, khat peuhpeuh ading ahi zong ci ni ei. In ah, na hoih i sepna om, na hoih i sem zo hiam mate. Kum tua zah birthday ka zatna sungah mi adingin thupha bangzah vei bawl zo a mate, lawm le gual in thupha bangzah bawl zo a, Pasian adingin bangci ciangin nungta a, nu le pa adingin nu le pa lungdamsak ka hi hiam ci a mate, i birthday te i zat kawma i phawk ding tua kiphawksak nuam hang. Tua ahih manin ah, birthday cih pen thupi mahmah hi. A sisa khat in pen birthday zang cih bang om thei lo mate. I ci a dam mana birthday a kizang thei hi in ah, birthday zat pen thupi mahmah. A thupit kawmkal ah mate, tua sanga thupi zaw i nuntakna mate, i nuntakna, i gamtatna, i khuahekna, i tatzia, tua pen nakpi takin ah thupi hi mate. In, dena Nu Vung bang kum 56 hi in, kum 56 hi in, a nap khawng tolhtolh lai le kilawm dia, kilawm lo ding ahi ve. Tua hi ciangah i kum tawh kizui a mate, thu ngaihsun thei a, i kum tawh kizui a i gamtat theih ding pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah, birthday nei khempeuh Pasian thupha hong pia hen la, nu le pa lungdamsak le lawm le gual a dinga mihoih ahi ding le Topa zahtak dingin ah mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Thungetna nei suak ni ngei leh maw. No na lungsim vuahna na ngen unla, kei a bek zong kicing lo thei ciangin a ken a gingkhia nong ngen ni ngei. Itna hehpihna tawh kidim a nisim ka nuntaknate uh hong kem kong biak uh Pa Pasian, Topa lungdam ung ei. Nangman Topa tuni-in ah Pa Pasian, birthday-te zang thei dingin na tate hih lai munah ahi thei zah pawlpi mite sung panin Pa Pasian thupha nong piakna hangin na tungah lungdamna lianpi kong ko uh hi. Pa Pasian, hih lai munah Topa na mainuai a hong kun birthday nei na tate khempeuh thupha hong piaksak in. Pa Pasian, nangman Topa tuni ciang cidamnate hong piaksak in, ludamnate hong piaksak in, sepna bawlnate ah nangman hong ompih in, Pa Pasian nong makaihsaknate hangin ah na tungah lungdamna lianpi hong ko ung. Pa Pasian, nangman Topa tu laitakin ah pilna siamna sin zong Topa om hi. Tuate khempeuh nangman pilna cimnate hong guatsak inla, Pa Pasian, nangmang lungdamsak nu le pa dingin ah tanu hoih, tapa hoihte suakin, a manpha tanote a suah theihna dingin thupha hong piaksak inla, Pa Pasian, hih lai munah Topa nu ahi khin, pa ahi khin zong ka om uh hi. Nangman thupha hong piaksak in, nute zong Topa innkuan sungah a makaihnate vuannu hoih hong suaksak inla, tate a pattah siam, a makaih siam suaksak inla, Pa Pasian, pate zong Topa innkuan a dingin, Pa Pasian, nangman Topa thupha le innkuan sung makaihzia Topa hihna bang khempeuh ah nangman thupha hong piaksuksak inla, Pa Pasian, naupangte zong Topa nangman thupha hong piaksak inla, Pa Pasian, nangma mailamah Pa Pasian, nangma min hong thangsak, nangma gam a zaisak Topa tanote a suah theihna dingin nangman thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, birthday nei teng khempeuh nangman thupha hong piaksak inla, Pa Pasian, tu ciang Topa nangman cidamnate nong piak banah, mailamah zong Topa nangman cidamna, ludamna, khansaunate hong piaksak inla, Pa Pasian, nangman ka kigen uh thute mah bangin, Pa Pasian, birthday ka bawlbawlna sung vuah nangmah hong lungdamsak le Topa mite a dingin a na hoih a sem le, Pa Pasian, nangma a dingin na hoih semin, nu le pa a dingin a manpha tanote suakin, Pa Pasian, nangma mi muanhuaite ka suah theihna dingun nangman thupha hong pia ta in. Tuni tuhun ciang, tutan ciang nong gualzawhpih lungdamin, ka maingat hun nei laite khempeuh nangma khutkuak muanhuai sungah hong it ka Gumpa Jesu min khat bek suangin lungdamna lianpi ko-in ki-apin thu ngen hong sangin kong biak uh Pa Pasian aw. Lungdam hang. Hih hun sungah kihel khempeuh nakpi takin ah lungdam cih, lungdam ko nuam ing. Tu-in ah lesson kam ngah cihna lamah pai ding hang a, a masa pen in ah Tang Thang Thang amah kia sam phot in ah, tua khit tak ciangin ah Mang Lai a ci ding ten ah hong zom in ah, tua khit ciangin ah U Ham Ei Lai in ah a ci ding ten ah hong zom kik ding hi. Tua teng a ban in ah sam ni. Numei tungah gulpi heh mahmah, tua numei thu le hak dangte ahi Pasian thu hanthawn Jesu teci panna nei mite a sim dingin kon hi. Mangmuhna lian 12, a neu 17. Tua ciangin ka hu tak leh meipi a bang a kang bekbuak ka mu a, tua meipi tungah mihing tawh kibang khat tu-in, kham lukhu khuh in a khut ah phiahkua hi a, pattat ka mu hi. Biakinn sung panin vantung mi khat hong paikhia a, meipi tungah tung hi. Pa nakpi takin sam in, leitung mite lak dingin men mahmah a lak hun hong tung ta ahih manin, tua phiahkua tawh at in, a ci hi. Mangmuhna lian 14, a neu 14 le 15. Tua ciangin leitungah a teng mi namkim, pak namkim a zang mite tungah a tawntung lungdamna thu gen ding a nei vantung mi khat vankim lai leng ka mu hi. Mangmuhna a lian 14, a neu 6. Pasian thuhakna zui-in Jesu teci panna nei mite a ding thuakzawhna kisam hi. Mangmuhna lian 14, a neu 12. Amah nakpi takin kiko a, Pasian kihta unla, amah phat un, amah thukhen hun hong tung ta hi. Vantung, leitung, tuipi le tuinak khempeuh bawlpa pia ta un. Mangmuhna a lian 14, a neu 7. Tukhun pen bang hun hi ta cih theih na hih manun khuavak inla, khat lo ding uh hun hi ta hi. I thu up cil a sangin hong sawtkhiat ding hun nai zaw hi. Natkhua melbik diktakin sukkhuavak hong tung diktak ta hi. Rom a lian 13, a neu 11 le 12. Kote Topa Pasian aw, nangmah in na khempeuh piangsak in, nangmah deihna bangin na khempeuh om in, na khempeuh kipiangsak ahih manin minthanna, pahtawina le vangliatna ngah tawntung dingin na kilawm hi. Mangmuhna a lian 4 a neu 11. Jesu Khazih sungah na khempeuh piangsak Pasian in a ganhing thute semkhiatna thu mi khempeuh a musak dingin Pasian in hih hamphatna kei tungah hong pia hi. Efesa a lian 3 a neu 9. Amaute in tuuno a sim ding uh hi, ahi zongin tuuno in topate Topa, kumpite kumpi ahih manin amah le amah Sabbath a cih takteh amah a zuite in tua kumpi sawmte zogawp ding uh hi. Mangmuhna a lian 17 a neu 14. Nangmah thuman tawh amaute siangthosak in, nangmah thu in thuman hi. Johan a lian 17 a neu 17. Tua ciangin a nungta Pasian ciaptehna a tawi vantungmi khat nisuahna lam pan hong paito ka mu hi. Leitung le tuipi suksiat theih nading vangliatna kipia vantungmi lite kiangah amah in nakpitakin gen a, i Pasian nasemte tawntung ciaptehna i bawlkhiat matengin leitung, tuipi le singkungte susia nai ken, na ci hi. Mangmuhna a lian 7 a neu 2 le 3. Sal in pai dingin a kisehsa mite sal mah in pai ding a, namsau in thah dingin a kisehsate namsau mah tawh hong kithat ding hi. Tua ahih manin Pasian mite upna le thuakzawhna kisam hi. Mangmuhna a lian 13 a neu 10. Tua khit ciangin vantung panin vantungmi a dang khat hong paisuk ka mu hi. Amah in aana a lian mahmah nei a, amah vangin leitung bukpi a tan hi. Mangmuhna a lian 18 a neu 1. Naupang pawl in hong cin ung maw? Lungdam ei, Topa'n thupha piaksak ta hen. Mai hun seh nang nei pak ning. Mai-a chairman sepsak dingin ah Tangkhualpi, Mission News hong gensak ding Nu Khawmpi, Pasian phatna la hong neihsak dingin ah Tunnu Aw Nem, lesson hong makaihsak dingin ah Pastor Thang Lun Mung.